Паян раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫӗршывӗпех халӑха йышӑнмалли кун. Ҫавна май Шупашкар хула администрацийӗнче тӑрӑшакансем ҫынсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене кашнинпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Ҫулленех Конституци кунӗнче влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем халӑхпа тӗл пулаҫҫӗ. Тӗп хула администрацийӗнче ҫынсене йышӑнмалли пӳлӗмсенче кӑна мар, тухса ҫӳременнисене видео ҫыхӑну урлӑ е телефонпа та итлеме хатӗр. Ҫынсене паян кӑнтӑрла 12 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен йышӑнаҫҫӗ. Тӗп хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков 3 сехетре 16 ҫынна йышӑнчӗ. Вӗсенчен чылайӑшне ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ пӑшӑрхантарать иккен. Унпа пӗрлех Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫин ҫумӗсем тата тӗп хулари район ертӳҫисем те ҫынсене иккӗлентерекен ыйтусене уҫӑмлатрӗҫ. Халӑха ҫурт-йӗр ҫӗклесси, тавралӑха хӑтлӑлатасси, автомашина лартса хӑвармалли вырӑнсем ҫукки, управляющи компанисен ӗҫӗ-хӗлӗ, авариллӗ ҫуртсенчи ҫынсене хӑтлӑ вырӑна куҫарасси пӑшӑрхантарать. Пӗр ыйтӑвӗсене вырӑнтах татса пама май пулчӗ, теприсене куҫран вӗҫертмелле мар терӗҫ, виҫҫӗмӗшӗсене тӗплӗн тӗрӗслесе уҫҫи-хуппине тупма шантарчӗҫ.